Siracusa, Italia, mayo de 1989, el invicto italiano Francesco Damiani busca la corona mundial OMB de peso pesado ante el sudafricano Johnny Dupluy. La Organización Mundial de Boxeo tenía apenas unos meses de vida, había nacido en octubre de 1988 y buscaba campeones en cada una de las categorías. Había cierta expectativa por saber quién iba a ocupar la plaza del peso pesado. Y aquí están estos dos contendientes combatiendo por la corona de la máxima división en la esfera de la WBO. Damiani, muy favorito, un hombre que traía un gran background amateur, dos veces olímpico, medalla de plata en Los Ángeles 84 y vencedor en el año 82 del célebre cubano Teófilo Stevenson. Dupluy con antecedentes más modestos, pero allí estaba disputando la corona ante un Damiani que estaba dominando la pelea sin exigirse a fondo hasta ese tercer asalto, soportando alguna contra de Dupluy, pero boxeando con autoridad el italiano, que quería reverdecer los laureles en la máxima división de Primo Carnera, aquel que reinara en los años 30. Y con ese jab de izquierda, con andar cansino pero seguro, Damiani conecta esa derecha, retrocede el sudafricano, intenta buscar con la izquierda pero pierde en cada cambio de golpes. Dupluy era más alto pero con menos alcance de brazos que Damiani, y el italiano hacía valer esa condición. Otra derecha que llega del grandote peninsular, nacido en Bagnacavallo, Italia. Buena izquierda, buena derecha y otra zurda más, y ahora sí a la lona, en una situación drástica de la que no se va a recuperar el africano. Señoras y señores, la OMB tiene su primer campeón mundial de peso pesado, Francesco Damiani. El grandote bueno de Bagnacavallo se consagra campeón del mundo. En ese momento no tenía el crédito que se merecía, más si tenemos en cuenta que el campeón de las otras organizaciones era nada menos que Mike Tyson. Pero allí estaba Italia con su campeón mundial de peso pesado y esta definición que consagra a Francesco Damiani. Desde el plafón del ring vemos el knockout. Siga en la izquierda en gancho. Ahí está. Feroz. Hasta el próximo knockout. Hasta el próximo recuerdo.